Ta suporta el barrio capitán de Santa María Los Eli Ángeles con el movimiento para man postpone con el conducta del barangay y SK election. A según con Ángeles, ay tiene pa bastante tiempo el mga barrio oficiales para continua servir con di ila mga constituentes igual con ele si ay man postpone con el eleksyon. Para conmigo, bueno, kel, para pwede pa kita man, man habla kita concentrate, man focus para de na otro año. El habla kita mga incoming diato mga importante proyecto. Sí. Ah, sí, pabor yo, pabor yo kel. Ta cree si Ángeles que mucho pa ele cosa puede hacer para mejorar con el barrio de Santa María dentro el un año. Dimyo tamiro el mga infra, like I say, importante kat ara kan namon el flood control, mucho epo ni drainage, también mga MPP, continua kami installation de CCTV, chine kami foot bridges, kay chine some part aki areas na tasupri, no, mga estudyante, no, cross sa pati si Tambaha. Pero otro también el opinión del capitán de San Roque, Joselito Macrohon, na asunto del postponement del elección. A según con Macrohon, personalmente, quiere él que hay por el barangay y SK election. A ver para darle según oportunidad con otro para correr na elección y hay tiene también oportunidad el mga botante cambia con di ila mga oficiales, especialmente aquellos mga oficiales quien hindi ta trabaja en buenamente. Personally, mas carry gani yo, carry yo tiene eleksyon. No, para aquel mga carry descansa, pwede descansa. Aquel también mga carry también sirvi na barangay, tiene también sila intention kore, pwede sila kore, dale también kanila la opportunity. También también aquel mga gente también ta sirvi na barangay, no, particularly aquel mga elected barangay officials, na tamira el mga gente hindi también epektibo na barangay, baka pwede también sila cambia. No, el gente pwede man elhi ole otro aquel mga opisyales na tamira sila mas bueno ken pwede silbi na barangay. Personalmente, quiere también según él descansa como el barrio capitán de San Roque, pero no quiere según él man resign, siendo hindi él ta considera con este como un buen manera para sale na su trabajo. Para con él, mas ventaja si ay hace con este pasa na un eleksyon. Si para na interest din mi personal, quiere yo descansa, ma'am. Para después de kita dale mas largo tiempo con la pamilya, pati para mas largo el tiempo de aton buscar la vida. Pero si pensa también yo para bien del barangay, pati con el mga programa na kabag kita prinsipya, mas favorable gani si continua pa di aton serbisyo. So ali takeda kita ara na medyo, no, which is which. Finalmente, afirma ya el presidente del país, Rodrigo Duterte, con el ley para man postpone con el barangay y SK election. Desde este octubre 31 año 2016, hay move con el elección para na octubre año 2017. Como resulta, ay tiene pa aumento un año para continuar cinta na di ila mga puesto el mga incumbent barangay officials. Mientras tanto, y habla el election officer del Distrito 2, Attorney Lerdo Matildo, kay no pa sila receive con el copia del mencionado ley. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.